Naende omogaka naki tokorigia rende morasimba arati? Naende naro omwana oyo otemeti oyio? Gokorera, Your Excellency ntotebi assure ng'a intwe bogotutu Chache North we are very peaceful. Korwa mambia buna tore aa, omochie omoito Japhet noyo agogora aa, okorire ebinto biaye okorie, noyo are taragenda, na intwe noyo tore aa. Onde ochegirie onde? Naende namotebetie korwa moisende, he says is you are welcome, onye kagokora korwa aria, ere agocha agokaribishe. Naende ntwakwana live, twateba ng'aki omwana oria omoche koroitwa okorokwa Osoro, nere ache asike abagaka naende omogabana. Gose bono, ekiagera ase ase Kenya yaito na ase Gusii yaito naende nigo abogetutwa enda y'enchogu, intwe ntotageti monto onde akore ki? Ache giende nonya nokorama gwo lakini above all tarehe nane omotienyi o nane mwaka elfu mbili na ishirini na mbili nigo twaakerete koba omogabane Kisii County. Igo ase bono for the next 5 to 10 years omogabane akore king'o? Taiyo ere oyo? Bono aye egento giokogokora Your Excellency tobucherie endagera intwe ntwanara koragera, gose bono ototumbere chifomu abanto baito baire abana esukuru, bono tinkomoa atokwanie, naende buna gokwana tore kende tiga omogabana atokwanere. Your Excellency welcome. Arani mbuya more? Mwagokire korora omogabana igaa? Banto ki bamenyete igaa? Naki nkorokwa? Inche nkorokwa Nyororo mwensi omogerere. Nagokire sana gocha Maranatha inwe abanto abaya more, inwe ase tane chibunda kobeka amasakara nigo mwachitangerete na tata konya chiatamire. Igo nigo abanto abaya more, bang'ana igo mwateba chifomu chiabora nke igo, nare gosaba omogavana chifomu chiria chia abanto baria barwana esegi na tari chigatigara nke igo, oche abanto aba Marani baichire. Naende tware gosaba ng'a omomura oria okonya koreta chisegi achiesike, amanye ng'a omogabana tobwate noyomo, akorokwa Paul Simba Arati, amesike. Oyo ogatagete obogabana achake konya 2047. 2047 taibo? Mbuya mono sana togosaba ase. Abakobi more, mobwate omogogo twaretire etaya igaa. Inche egento gioka ngotebi gavana, intwe gavana Gitutu Chache North tekoba South Mugirango. Intwe totagete abana baito baegwe chibesa basome, na South Mugirango chibesa chia Ruto noo chichire. Intwe igaa chibesa totagete ne echiao. Monto onde bwensi okoreta fujo hapa abanto baminto motamboki isiko ya Sesi na Marani agende South Mugirango. Iga ntoigwane? Intwe igaa ntotageti magana amange, abanto baria chifomu chiabora, nonye Sesi nchiabora, yaye egesayansi chirigi baye baichorie, atotagete abana baito basome, erinde bogetwe twemekameke, nibaigwete buna nagoteba korwa Getembe, egento totagete na abana baito basome. Mbuya mono. Igere bogetutu boking'aina. Ee nabagetutu lakini igaa boking'aina. Igo ogaa mboking'aina ore, eigwe ninkore. Ekegusii ngotebi rero iga, nomanyete inche eyemo mente eyemo nibere. Ekegusii aye momura ominto, ababasi bamino noo bare aa. Iga ekero ore aa, eigwe ng'a ninkore. Mwabora tari nkare? Aye momura ominto, okombwatia? Omomura omoke narwe, omomura omonene narwe, na omomura omoke narwe. Eh? Inche omomura omonene nere okombwatia. Ase emeremo nere omonene. Ase amabiara, nigo egento otagete goteba ng'a omomura omonene takorwania momura moke. Egento barakore ne chinkwana baraetane. Emechie buna bono iga omwaka na omong'ina omomenyete buya korwa January mpaka January. Gaki you gaki torakwane more buya korwa January mpaka January. Mori korakirerana naende mwacha mwaseka mwarosia agachae mwasiba mwaseka buya. Bono gavana karibu boking'oina eigo ninkore inche am a very peaceful man. Onde ogogotebia kende ekeao, oyio igo arabe omorogi akore ki? Igo tiga ng'ire ribaga eri iga ria bene buna nagotebia, nkoarigania kegogi, amang'ana aito ande agochia maate aaria. Gavana ningotaka nonya sarani ya botuko nimanyete ng'a norafaideke. Nabo togokwana. Tigogotiga gavana akore iga akamatuko karia twateba? Na agachumbi karia? Alafu na akaomena oyo? More mbuya more naende barenge bamaete iga naki nkorokwa enyoro narorire Ncheguru sana Nabariete akorokwa Peter Otachi gose Enyororo inche omo MC Omonyerero Ward naende inche gavana nankonyete ekero nare kobora chikura akang'a egari egankonya naende ngonkonya arenge egento geke iga egacha kogera nkaba omo MC. Gotari omonto omuya are oramwakera chinkobi. Abanto ba Kegogi mwanchete omogabana? Mwanchete omogabana boyo? Igo omogabana nomonto omuya are, egento nare gosaba ase egitire chiano chikareta egasi okomoira amo. Kegogi emotatere nese? Omogenderero motagete gose nese? Mbuya mono kera ense abaseri egento ekemo nare gotebia omwana oyo ominto, one eango yane are omomura oyo okorokwa Masieka. Lakini rende nare komosaba ng'a atige siasa enyinge akore nomogabana egasi. Barabwo mbatebirie ng'a tiga abwate ase omogabana. Abwo abwate okoboko atari na gavana? Motagete atari na gavana gose atari na osoro? Mbuya mono sana tiga Nyasae abasarie nigo gwateba mbuya mono. Bono abanto abataka tibabanyore ebasari na barabwo basome bachigwe gokonya. Naende iga tokoakera omonto mpaka omwana bwe esukuru kwagware ebasari. Lakini abana baria bare chintaka na toto orphan na partial orphan torabarigererie buya kidogo ake igo. Tari bo? Naende nachi korire nanyora ng'a mbari bange nabo tokobakorera esabu yao buya igo. Kombe gavana igwe iga iga ninkore, abanto aba baga iga mbagwanchete sana. Nabo gocha gokaga inche bweka ngwanchete nabo bagontebia ng'a ogwancha mono. Gose abanto oyio nagontebia? Nabo bagontebia ng'a tobasa gotiga Simba Arati. Motarere esati kabisa. Mbare bagoteba bare chikoni mwamenyete, bono tiga nsoe gochima nanyore ebinto nabaretera. Gose baba, egento bare gosaba nkeri naki ntotware omorembe. Moroche momura onde ase chibasari chiare korwa Lugari South Mugirango korokwa Osoro, iga are korisasi, ashindwe, ashindwe kabisa. Nyasae oigure gaki tiga abue. Igo tiagire ribaga eri rikaribisha omogavana, naende omoigweri ng'a naye tware koenana chibasari, agachire okare iga iga atebegete ebudget, nkache karosiwe.